ohaiva'ekue doctor David Galeano, ha'éva ñande actual director del Ateneo. Pe ñe'ẽpoty héra Tavarandu, péinama og̃uahẽ ára iporãitéva, ñamomorãhápe Tavarandu ára. Vy'a ha torýpe ñañonguatupa ha ñamomba'e ñande rekoite, ñande avañe'ẽ, ñande purahéi, ñande jepokuaa ha ñane ñe'ẽnga ha'e umi mba'e ombojeguapáva ijojaha'ỹva ñande rekoite. Avei oime heta jerovia juky ñe'ẽpotymi mba'e porãita, omoañetéva ha ohechaukáva mayma tapichápe Paraguái reko. Aníke che irũ pembotapykue araka'eve tekotĩ porã ha imarangatúva, pemoĩ uvei pende rati'y ha ñamboguata ñande mba'ete. Aguyje.